Vroomville, une ville bruyante, pleine de fumée. Voitures pétaradante emplissent les rues animées. Léo, jeune inventeur, rêve de silence et d'air pur. Il observe les nuages de pollution s'élever. Un éclair zèbre le ciel nocturne, l'inspirant. Une idée lumineuse jaillit dans son esprit. Utiliser l'électricité pour propulser un véhicule. Adieu le bruit assourdissant, adieu la fumée. Son atelier, un havre de créativité. Il s'y enferme, déterminé et passionné. Des plans complexes s'étalent sur sa table. Des bobines de fil, des batteries s'accumulent. Il travaille sans relâche, jour et nuit. Ses mains habiles assemblent les composants. Un moteur à essence bruyant est retiré. À sa place, un moteur électrique lisse et rond. Le nouveau cœur de sa création prend forme. Il teste les connexions, vérifie chaque détail. Une étincelle jaillit, signe de vie électrique. La carrosserie attend sa touche finale. Léo choisit une peinture bleue éclatante. Un bleu profond, comme le ciel pur qu'il espère. Il applique la peinture avec soin et précision. La voiture prend une allure futuriste. Un nom s'impose. Étincelle. Ce nom symbolise son rêve électrifié. Il imagine Étincelle, glissant silencieusement. Le paysage sonore de Vroomville transformé. L'air pur, remplaçant les gaz d'échappement. Son invention. Une promesse d'un monde meilleur. Léo contemple sa création avec fierté. Étincelle brille sous la lumière de l'atelier. Prête à changer le destin de sa ville. L'aube d'une nouvelle ère se lève pour Vroomville. Léo ajuste un dernier fil. Un sourire aux lèvres. Le silence de l'atelier. Une douce mélodie. Il rêve des oiseaux chantant dans les rues. Fini le vrombissement incessant des moteurs. Seul le doux murmure de l'électricité. Son projet est enfin achevé, prêt à rouler. L'excitation monte. Le grand jour approche. Étincelle, un phare d'espoir pour l'avenir. Léo imagine la surprise sur les visages. La révolution silencieuse est imminente. Il ferme l'atelier, le cœur battant fort. Le secret d'Étincelle est bientôt révélé. Vroomville ne sera plus jamais la même. Grâce à Léo et son rêve électrique, le jour du grand défilé annuel arrive enfin. Les rues de Vroomville sont bondées de monde. Des voitures pétaradantes se préparent, crachant fumée. La foule retient son souffle, l'attente est palpable. Léo s'installe au volant d'Étincelle. Le cœur battant, il appuie sur le bouton de démarrage. Un instant clé. Un silence inattendu. Pas de vrombissement familier. La foule murmure, pensant à une panne. Léo sourit, appuie doucement sur la pédale. Étincelle glisse sur la route, sans bruit. Un doux zzzz, comme une abeille joyeuse. Le silence surprend la foule, un miracle commence. Léo avait achevé Étincelle, sa voiture électrique bleue. Elle brillait sous le soleil matinal de Vroomville. Le grand défilé annuel de Vroomville approchait. Les rues étaient bondées, l'air épais de fumée. Les moteurs pétaradaient, un vacarme assourdissant. Léo poussa Étincelle vers la ligne de départ. Les autres voitures, rutilantes, attendaient leur tour. Chacune crachait des nuages d'échappement. Les spectateurs se bouchaient les oreilles. Léo, le cœur battant, s'installa au volant d'Étincelle. La foule le regardait avec curiosité, puis moquerie. Une voiture sans pot d'échappement ? Impossible. Des rires étouffés par le bruit montaient des gradins. Le signal du départ retentit, couvert par le vacarme. Les premières voitures s'élancèrent dans un rugissement puissant. Le sol tremblait sous la puissance des moteurs. Léo tourna la clé d'Étincelle. Le souffle coupé. Pas de VROUM. Pas de secousse habituelle. Juste un léger, presque imperceptible, zzzz. La foule fut d'abord perplexe. Des murmures s'élevèrent. Les visages affichaient l'incompréhension générale. Étincelle commença à avancer, glissant sur l'asphalte. Elle avançait sans bruit, comme un rêve silencieux. Les visages de la foule passèrent de la perplexité à l'étonnement. Le silence d'Étincelle contrastait avec le chaos ambiant. Un silence inattendu se fit autour d'Étincelle. Les autres voitures continuaient leur vacarme, mais plus loin. Leur bruit s'éloignait, laissant place au calme. Soudain, un son cristallin perça l'air purifié. Un petit oiseau, perché sur un lampadaire, chantait. Personne n'avait entendu un oiseau chanter à Vroomville depuis des années. Les gens se turent, écoutant le chant mélodieux, émerveillés. Léo sourit, fier de sa création silencieuse et écologique. Il s'arrêta devant la tribune officielle, majestueux. La foule était stupéfaite, les yeux écarquillés d'admiration. Le maire, bouche bée, regardait Étincelle. Léo sortit d'Étincelle, tenant une batterie à la main. « C'est l'électricité !» s'écria-t-il, sa voix claire, propre, silencieuse, sans fumée, répéta-t-il fièrement. Un murmure d'approbation parcourut la foule attentive. Les enfants pointaient l'oiseau, émerveillés par la mélodie. Les habitants de Vroomville
avait vu l'avenir se dessiner. Les jours suivants, les commandes affluèrent pour Étincelle. Léo travailla sans relâche, construisant de nouvelles voitures. Son atelier devint une ruche d'activité incessante. Petit à petit, les voitures pétaradantes disparurent des rues. Les rues de Vroomville devinrent calmes et paisibles. L'air, autrefois pollué, s'éclaircit visiblement. Les nuages de fumée s'estompèrent dans le ciel bleu azur. Les oiseaux revinrent, leurs chants remplissant l'air joyeux. Les habitants se promenaient, respirant à plein poumon l'air frais. Les enfants jouaient dehors sans tousser, enfin libres. Le conseil municipal se réunit, une décision fut prise. Vroomville fut officiellement renommée Douceville à l'unanimité. Un panneau flambant neuf fut dévoilé avec fierté. Douceville, la ville où les oiseaux chantaient librement. Léo, souriant, regardait sa ville transformée avec émotion. Son rêve de silence et d'air pur était devenu réalité. Les enfants écoutaient les oiseaux en allant à l'école. Douceville, un havre de paix. Grâce à Léo et Étincelle.